بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí de bái boin ókkol beggún gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja añára de asé The Piper, part number last ziyán asé, yíanoré saiyum dóri ne, incállah. The piper began to play again. The piper, bací mataye, began, cúru goijjé, to play, matare, again, arek motta. Tóile, the piper began to play again. Bací mataye cúru goijjé bací mata arek motta. En hoiló de eriya. But, kintu, this time, hé thaimor mazé, he played, híte matail, differently, ar dhoilla gorí. Different hoóde bibinno dóronor hoiyek dhoilla ibáre hoóde wa. Tóile kintu differently mane ar dhoilla gorí. Yar age undur nelaibólla zendilla gorí matail héndilla gorí no mata, ar dhoilla gorí mataiyé. Tóile keén hoiyé de? Sógi no dekín, sógi beci de asé, añcco añcco gorér. Tai kiyal goríba incállah. The piper began to play again. Piper e cúru goijjé mata arek motta, mane bací mata arek motta cúru goijjé. But, kintu, this time, hé thaimor mazé, he played differently, híte matail ar dhoilla gorí. When, zeéñtte, they heard, hítara fúinne, the wonderful sound, taajib awazzó, all the children come out, fuain beggún neli aigíl goi, of the houses, gór ókkolóttu. Tóile zeéñtte hítara fúinne taajib awaz, tara mani fuainní neriwa. All the children come out of the houses, fuain beggún neli aigíl goi gór ókkolóttu. And, baade, ran after the piper, bací mataiyar fisé fisé duñra cúru. Tóile fuain beggún neli, yar age undur nelil de, ya fuain beggún neli aiyóre bací mataiyar fisé fisé duñrer. At first, foila cúrur mazé, he took them, híte loigíl hítarare. Tóile híte loigíl hítarare mani bací mataiyaye fuaindínoré loigíl towards the river, doriyar ikká. Tóile foila cúrur mazé híte doriyar ikká loigíl fuaindínoré. All the people were very frightened. Manúic beggún accíl dhoror mazé. Frightened mani dhoreri. All the people were very frightened. Manúic beggún were accíl very frightened, beci dhoror mazé. They thought, hítara báffil, mani manúiccúne báffil de, the children would fall into the river. Fuainnín fori zargói, fuainnín zodi fori zagói hálor mazé, mani doriyar mazé eriya. Keén hoiyé de? They thought, hítara báffil, the children would fall into the river. Fuainnín de asé doriyar mazé fori zaibói. Hítara báffil de mani zettór mazé bací mataiye doriyar ikká nizargói. Te hítara báffil de fuainnín de asé doriyar mazé ki zaibói, fori zaibói, héndilla báffil hítara. Hondilla, like the rats, unduror dhoilla. Yar age zendilla unduroré de asé doriyar mazé nizairé félai dilo, héndilla fuainnín de asé doriyar mazé fori zaibói, hítara híyanor mazé báfat accíl. The governor and the people. Governor, zibá sitir zimmadar asé, cóoror zimmadar, híte ar manúic ókkol stood still, tíai tákkil, still, nizam mariyóre. Still mani entu nizam mari. Tháral háiya mikká hoóde wa íba eriya. The governor and the people stood still. Governor edde ar manúic ókkol stood, tíai tákkil, still, nizam mariyóre. They, hítara, could not move, lori sori no fare, or speak, otóba hotábattá hoi no fare. Hítara ezzon loi ezzon loi hotá hoi no fare, lora sora gorí no fare. Hítara de asé tháral háiya mikká gorí tíai tákkil dóri nizam mariyóre. But, kintu, the piper turned towards the mountain. Piper e fijje, turned mani musoron, firon, ekui mana. But, kintu, the piper turned towards a mountain. Piper e fijje uggwá faáror híkka. The governor said, zettór mazé bací mataiye uggwá faáror híkka fijje wa, fuain de giya loigíl goi, doriyar ikká loigíl goi. Héntu ar motta faáror ikká zettór mazé zargói, the governor said, governor hoódde, when, zeéñtte, He climbs the mountain. Híte uçíbo faáror mazé. Tóile zeéñtte híte faáror mazé uçíbo, he will stop playing his pipe. Híte bondó goríbo ítar bací matare. Ín hone hoódde, governor zibá asé, maincóre hoódde. Zeéñtte híte faáror mazé uçíbo, he will stop playing his pipe. Híte stop goríbo, bondó goríbo hítar bací matare. Then, baade. Mani, bací matare zodi bon gorí féladde óile, yar fore zaiyóre, our children will return to us. Añárar fuain de asé, añára return faiyum, back faiyum. Return mani wafes eriya. Tóile, our children will return to us. Añárar fuain de asé, añárar ikká return faiyum, back faiyum. Enten hoiló. Ói baade, yes, ói, said all the people. Manúic beggún hoódde ói, ói. Íte faáror ikká uçódde óile bací mata bon goríbo, baade añárar fuain de asé, añárar ikká firi faiyum. Maincé de asé yes di, ói, ói, thík asé. En hoiló diriya. En baade, they felt happy again. Ítara foijjíl kúcir mazé ar motta. Íte zodi faáror mazé uçódde óile bací matare ki gorí félaibo, mani stop gorí félaibo. Tóile añárar fuain de asé, añárar ikká añára return gorí faijjum, wafes gorí faijjum. En hoiyóre tará kúcir mazé foijjíl. But, kintu, when the piper reached the mountain, zeéñtte piper gó foóñiccíl goi faáror mazé, he did not try to climb it. Íte kucíc nogoré uçíbolla híbat, faár íbar mazé uçíbolla kucíc nogoré. A great hole, uggúa dhoóñr gaat. Hole mani entú bodda hodún faáror mazé giya táke dé, gañra táke dé, inore hoó dé. Te a great hole, uggúa dhoóñr gañra, opened, mellíl, in the side of the mountain, faáror ek saidor mazé. Tóile keén hoiyé dé? Íte zettór mazé faáror mazé foóñiccíl, he did not try to climb it. Íte faár íbar mazé uçíbolla kucíc nogoré. A great hole, uggúa dhoóñr gañra, opened, meli gíl goi, in the side of the mountain, faáror ek saidottú. Tóile faáror mazé uçíbolla kucíc nogoré, faárot no uçé, há, dabani faáror mazé giyé mottor uggúa dhoóñr de asé uggúa gañra faáror ek kasar mazé meli giyé goi. Ín hoiyé noiya hotá uwá. The piper and all the children, bací matoiya ar fuain beggún, went inside, gíl goi bútore. A great hole íbar mazé gólil goi diriba. Te ítara keéngoríyoré góille hoilé laughing and singing. Laughing and singing. Háñci háñciyoré gana gai gai gañra íbar mazé ki giyói góilloi. Te ítara beggún zettór mazé gañra íbar mazé góli giyé goi, the hole closed. Gañra uwá ki ói giyé goi, gañra uwá de asé of ói gil goi, bondó ói gil goi. En baade, the people of the city, cóoror manúic ókkole, never saw, honótte no deké, their children again, ítarar fuaindinore ar motta. Tóile gañra, faáror hañsar mazé, gañt íbar mazé beggún góilloi, góli baade gañt zibá asé íba ki giyói, bañdí giyói. Tóile cóor yíanor de asé manúic íne ítarar fuaindóre honótte ar motta wafes no deké. That was, yían accíl, how the piper punished the people. Kendilla gorí de asé bací matoiye punish goijjé, cásti diyé, the people, manúic ínore. Tóile yíantu en no hoiyóre añára maná lagibó faijjum. That was, yían accíl, how the piper punished, yían eri bací matoiye cásti dil, the people, manúic ínore. Héndilla maná gorí faijjum. Because, etolla ya, they, hítara, manúic íne, they mani yíantu, hítara mani manúic íne, did not keep their promise, tarár wadaré ki no goré, no raké. Tolla bóli tará de asé héndilla piper cásti yían dil dé. They were very sorry now. Ítara accíl bicí afsúsor mazé, ferecanir mazé. They sent, hítara foóñsail, men, manúic ókkol, riding on horses, gúrar uore suwar goríyoré. Tóile agor zobanar mazé de asé gúra loi suwar zaite dé. Gúrar fiçor uore uçí zade íbar ki hoó? Suwar zana, suwar zana hoó de eriba. E zobanar mazé na gari gúra neilla, agor zobanar mazé no accíl. Tolla, they sent men, hítara manúic ókkol foóñsail, riding on horses, gúrar uore suwar gorí gorí, to the north, south, east and west, fuk, fosím, uttor, doin, agagura eriya. They ordered them, hítara hókum goijjé hítararé, manúic ziín foóñsail hítararé ar ki goijjé, hókum goijjé dé, to find the piper, bañcí mataiyaré tuaibólla. They said, ítara hoódde, manúiccúne hoódde eriwa, we will give him, añára diyum hítare, all the gold and silver, cúna edde ar híra ókkol, in our city, añárar cóoror mazé. Yían mane añárar cóoror mazé zedún cúna edde híra fai, añára beggún hín ítare di félaiyum. If, zodi, he will bring back our children, zodi híte wafes aní faredde óile añárar fuainnún, añárar cóoror mazé zedún cúna hadi edde híra juhar fai beggún ítare di félaiyum. Tuáñra ekká ítare ki goró goi, tuo goi hoiyóre fathái diriwa. But, kintu, they never found the piper, ítara no honótte no fa bañcí mataiyaré. Tóile yíanottú añára kissá yíanottú ki buzí faijjí hoilé, kissá yíanottú ekkán dase añára buzí faillám de, ze honó maincé wadaré no raké de óile, promise ziyán asé yíanoré no raké de óile, hámaká yíanor casti búk gorá foré. Honóggua maincé honó zon loi, ezzon arzon loi wada goijjé, toi yían wada yíanoré zodi no raké de óile, casti hámaká ki gorá foré, faa foré. Toi Allah hoódde fúlai asé 1000 gaildar maigil de undurgín lorai di faillé. Ítara 50,000 dibo hoi lalci gorí ítara ín dura baiyé, undurgín zettót, undur zettót beggún mori giyé goi, ítara ar thiañ fán odi beimani goijjé. Te beimani goijjé mottor ekkuare ítarar fuain suain beggún nizore háñza félai ekkuare. Te yíanottú bahára surot buzí faillám de ehón sóiyi kissá no, misá kissá. Ebbuottú hoói diyé foila ganor mazé history. Te yían dase ekkán fuaindor knowledge baribálla buli óre mazé mazé ki goré de, de, lamba ebarot fori faragón. Tóile honikka zodi honikkar wadaré, promise ore no raké de óile casti hámaká faa foré. Answer the questions, juab do sual gínor. Who came out of the houses when the piper played his pipe? Hontará neli accíl gór ókkolóttu zeéñtte paipare matail hítar bacíre? Toi juab yián tui lekíba deri. When the piper played his pipe, zeéñtte paipare matail hítar bacíre, all the children came out of the houses, fuain beggún neli aigíl goi gór ókkolóttu. Where did the piper go at first? Foila cúrur mazé paipar hoçé gil? Tóile the piper went at first, no, hoçé ki diba de? Towards the river area. Foila cúrur mazé asé, doriyar ikká gil. Where the people frightened? Sorry, were the people frightened? Manúiccúne dhorail né? Tóile ammá yes lekíyore, yes, the people were frightened. Ói, manúiccúne dhorail. How did the people feel? Manúiccúnottu keén laiggíl? When, zeéñtte, the piper turned towards the mountain. Paipar zibá asé íba fíijje faáror ikká. Tóile faáror ikká paipar fíijjil de manúiccúnottu keén laiggíl? Kúci laiggíl deri. Juab yián tui diba. When the piper turned towards the mountain, the people felt very happy. Zeéñtte paipar de asé faáror ikká fíijjil, manúiccúnottu kúci laiggíl. Mane, manúiccún de asé happy mazé foijjíl, manúiccún de asé kúcir mazé foijjíl, e hotá haría. What happened? Ki óil? When, zeéñtte, the piper reached the mountain. Paipar zibá asé íba foóñiccé faáror ikká. Tóile de, when the, híyan juab lekíba. When the piper reached the mountain, en hoiyóre de asé yián tokké yián diba. A great hole opened in the side of the mountain. Tóile faáror ek saidottu uggúa dhoóñr uggúa hána meli gil goi, yián diba. Did he try to climb the mountain? Híte kucíc goijjíl né faáror mazé uçíbolla? Tóile no, he did not try to climb the mountain. No, he did not try to climb the mountain. No, híte kucíc nogoré faáror mazé uçíbolla. Who went, hontará gil, inside the mountain, faáror bútore? Tóile ammá juab who gán haçi diyóre yián gura lekí faribá. The piper and all the children went inside the mountain. Yián lekí diba. How did the people feel? Manúiccúnottu keén laiggíl? Te diba deri, the people felt very sorry. Manúiccúnottu bicí afsús laiggíl. Héngori diba deri né. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.